Bon. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ye message yangu inu, j'attends que les gens rentrent. Nimlo ya bon partage. Nge wakati yo nabe message yahangu. Message ikao ni amini ka la plupart wanadamu wendji kwana uka content. La plupart wanadamu wendji kwana uka fier. La plupart wanadamu wendji ngazidjo wa déranger. Sha ntsina ta besoin wandru wadjibiwa. She muhimu hangu, nipvehe message yahangu. Mnyezi Mngu Jabbar, yaone ika izo namba yao zilawa harumwa nafsi yahangu. Je suis pas là pour faire les gens de comprendre ce que je dis. À propos les gens, les kalbosh. Mais je suis là pour transmettre le message. Presque les mamans qui sont de bon cœur. Les mamans. Nde mdzadze mwendza irumbi. Yadji imani. Yaelewe réalité. Ngamdjuo ya ukaya Mkomori kaelewa. Yeke mwanadamu katsudeya. Si je insulte pas, vous n'êtes pas être d'accord. Moi, je peux pas insulter. Je peux pas insulter. Mais tout ce que je veux dire là, je sais très bien que la plupart de vous, vous ne pouvez pas être d'accord avec moi. Mais je m'emballe. L'importance que Dieu, Allah, que Dieu, Allah, sache bien ce que je veux dire. C'est ça. Mais pas vous. Haukaya, ika ze kweli ngazambwao, wendji usikitia. Ika ze kweli ngazambwao, wendji kwandza waishi. Sha, hasibabu mwana na shirati. Je suis prêt à parler à chaque jour, 24 sur 24. Yawonesa ye taabu ya mwana, ye taabu ya mdzadze, ne le dandzi la mdzadze. Ikao la plupart ya wadzadze wako uheya harumwa hari madamano, watsuparo wonesa utikivunu ne ze ndrongoo ikao ndo zidjiriyo harumwa entsi ya Farantsa. Djeli ikao ngamuamini, mimi Twiramu, ya ukaya, emba hindru yakabidi riwaniliye ya mwando sima je viens, nde ze faida zahatru hunu manga. Ndo wana hatru, watsongo hufa hayina usiku. Ndo wana, watsongo ulawa malahoni hayina usiku. Mwana na shirati baada katsuoneha. Tsikantsi o usiku wa djana, tsifanya video ya uonesa, ya upara ze janibu, ya upara wandru wa siasa, ya upara wandru wa politiki, ya upara wadzadze ambao wadzadze wa irumbi, wa upara heze janibu zaho wadzadze wontsi pia. Rifikiriye mwana na shirati, mna mwana ikao, apvasa rizambao katsuoneha, apvasa rizambao mdzadze wahe nge dans le coma, ridiwaza uka mwana tsi wa mdzima. Mwana tsi wa mdzima. Usiku wa djana tsiono message. Hari wandru wa daula haki na Fracome na ma opposition. Waka uréclamer, hari ngwadjo warongowe, hari wandru wa daula haki na Fracome na ma opposition. Waka ufanya message yahawo ikao mimi Twiramu, zintabishe roho, baada wanu wanadamu lona 3 ans, ngwaona ubabufu utsona hata maana, na si ngaridjuwa ukaya Azali ngurirendo nayi, ye gouvernement ngwarirendao nayi, on lutte de ça. On n'est pas d'accord avec ce gouvernement fantôme. On n'est pas d'accord avec ce gouvernement fantôme. Parce que gouvernement comorien, c'est un gouvernement fantôme. C'est un gouvernement des bandits, des gens qui arnaquent la population, des gens qui tuent la population. Là, je suis d'accord avec vous. She shantabisha hindri? E shantabisha bo watukufu wa Komori. Ndapvo ya ukaya Azali Assoumani, waye yarenge ntsi, ngufanyo ye politique ne siasa yahe ne diplomasi, ya ushinda yende haina pvahanu yadjoka hwenda, nyinyi wandru mshindanao na Azali, kamtsushinda mwarirameni hata mbapvi hanu ya Latwifu. Eka ntswesheleanayi, hauka video inu ngamwaproshoni hakunyi wandru ikao, Front Commun, opposition Daula Haki, hasibabu mwana Nasrati. Ngamdjo approcher ye mastari wa Komori. Rangu Zaza, rangu Samra, rangu wanu wakoheza pia. Ngamwaproche ye video yahangu inu. Hauka wontsi pia, hayini mndru hazaya ngena mwana. Sha ngapvo roho isuko hamba zifu, ze kaziono, ze kazishiya. Izo nde ze roho ikao nganyi nizo nyontsi pia. Eka ntswesheleanayi, nyi wandru wahe Daula Haki, pvwalawa wandru wahe ONU ye Union Africaine. Wasi Komori, wende watsahe waone Sambi na maavocat. Sambi habaziziwa nge harumwa taabu. Wasi Komori wende warejetewa ne daula ya Komori. Wambiye maavocat wala. Wambiye wandru wahe Union Africaine. Wawambiya uka kamna udjuwa undjiya. Kamna udjuwa umona. Wawadécevoir. Mdja hunu nyi wandru piya wahe Daula Haki na ma opposition. Azali hasa hadjinuse shafuha. Wende wandru wa Union Africaine. Wende wanadamu wendji. Wende waone Sambi Azali haraya wapvasa ye Union Africaine ngwadjo mkaushiya Azali. Finalement baanda mwamba zila, mdja harumwa ze place fantôme za Farantsa. Mkaubabuha. Azali c'est bon. Ya wapvasa Union Africaine kwana umba nafasi. Ye Union Africaine ngwadjo muhimila Azali hashari. Ye wafanya. Wende wamnika grade. Ye grade hindri? Na pvala mbeha rapport shihu na djana. Mbeha ho ONU. Mbeha harumwa Union Africaine. Mbeha dans le monde entier. Heze mbi ikao zindjilo harumwa entsi. Baanda wende ma avocats internationaux wasi Komori, wende kwadjenda walahikiwa. Wende warejetwa ne daula Farantsa kwadjabula waona Sambi. Mdja muheya hunu mribali zihe ze bouche ouverte zahanyu. Déjà wende wandru Komori, avocat international, si wo Mfarantsa, wende hula Azali hawarejeté. Yapvo wao ngwadjo enda wafanye rapport. Ye izo Azali yafanya hindri? Union Africaine wende pvala wamnome vice-président de l'Union d'Afrique. Wamnome grade. Azali ngupviro hapamba. Yo henda iho yandzao. Nyinyi ngampviro hapamba. Mweledje dingoni. Azali ngu avance. Haurende ntsi nayi. Nyinyi ngamtsu avance, ngamzoledjezao dingoni. Emala na kaza na sulinda. Ngamtsongo wanyi ha wanyi, kamtsina uwezo, na nyi mwamba nganyi na diplôme, doctorat na DEA, alors que nganyi nul. Ze diplôme zahanyu zo za ndrabo, nyi wandru mshindanao na Azali. À part ya ukaya mshinde muhundre stratégie, mritole Azali Assoumani. Mshinde muhundre stratégie, muhundre namna ya utsaha, ili ye mwana Mkomori lelo harumwa entsi inu yaenshi harumwa maesha bora, kamtsushinda. Idjo usiku wa djana. Nyontsi piya mkaurinika twamaya. Mfanya barua shihu na djana. Mfanya rapport shihu na djana. Mzipveha Nations Unies. Mzipveha harumwa Union Africaine. Jusqu'à maintenant kamtsuhundra hata marunda. Hata marunda. Kamtsushinda mwadjifikira uka wanyi wanyi. Kamtsi konyo ndzima. Wanyi wanyi ngamwambilanao ndrabo. Na Mnyezi Mungu kadja paro waswilisha wanadamu ikao watsofaliki ndzima. Izo ndrabo. Yidja ye président Msénégal hamba ngudjo Komori. Sénégal harenge Coupe d'Afrique. Pour la première fois dans l'histoire. Pvo yarenge Coupe d'Afrique. Ye président Msénégal hakantsi ya accueil. Sha ya accueil ye major wahe. Mdjuha djana. Mfanya mkontsi. Haringa mwendo mwapveshele marahaba. Kamtsudjuwa ka wanyi ha wanyi nganyi, ani, wanyi ha wanyi hama kamtsi wemezitswa. Ngamwendo mwapveshele marahaba, bahari président Msénégal kadjenda, au lieu ya uka konyo ndzima usiku wa djana, mke pvwadzima, nyi wandru wa Front Commun na politique, mdjuhe ritsahe namna ya mwana Nasrati, ridayi harumwa daula Farantsa, esha mwafilisha ni politique itsona hata maana. Hari ngwenda harumwa ambassade ya Sénégal, wende wambe félicitations, wambe pvo Macky Sall yatsuhenda. Macky Sall kadjenda djeli kasiwa Komori, eka pvala Komori. Rika rihundru, Djeheli rakana harumwa furaha. Azali haro harumwa entsi ntsudjo mbe mwandza shonga. Macky Sall kadjadjo paro djosa Komori. Wale mane yatsusi ha Komori kadjasi, kadja ani, hazi ha sababu de équipe ya baranga Coupe d'Afrique pour la première fois. Sha windji wanyu ngamwonao hama mbe seze message zanyu zipasa. Iyo nde mana Macky Sall yatsusa Komori. Mnyezi Mngu narihafadhali nike mwiso mwema ya Latwif. Epvanu wanu wali hitima. Pvanu ze hitima ne ze djana za mko uzidjusa. Ngaziwano nanyi haudje. Za bari hindri mtsofaliki ndzima. Usiku wadja ndo amba uka ngaredo rafereshe Macky Sall. Na pvala juzi pvo Macky Sall yasamba ngondo Komori. Nyontsi pia mwamba la dictateur mwadiso mdeya. Mwadiso mdeya. Tso yo msafara uziya, ngamumremeyao kotsi ya Latwif. Maskini mwanadamu yatso udjira mbwa ka pvanu mi ngami mnafiki. Vaut mieux nidjira hatse, Mnyezi Mngu yanonese shoda. Déjà ngamumremeyao kotsi. Na pvala juzi baanda mkaulida Macky Sall yakaulida Komori ne sha mziya. Ndapvo Sénégal yarenge Coupe d'Afrique. Juzi mkaumdeya na ufanya message mumkritike Macky Sall. Leo pvo yatsusa Komori hasibabu Sénégal pvarenge coupe. Nganyi apvo ngamwambao ukaya. Ah, bravo, raisi Msenegali watsuhenda. Na sisi ngarambao utsende tsena ya Latwif. Je suis pas là pour Azali, parce que Azali, il est au bled, il fait n'importe quoi. Je suis pas là pour le président de l'Union de Comores, alors qu'il y a des gens qui meurent, il y a pas de mahakama. Je suis pas là pour Azali, alors qu'il y a des gens qui sont fermés en prison. Katsuwafungua. Omuhimu wangu nambe réalité. Ezidjo mtabishani, zimtabishani. Ezidjo mdjibiani, zimdjibiani. Sha ntsina kaombani hata mafura. Nyi wazee ye mwakari Fracome. Wandru wa daula haki Fracome opposition. Tsilofikiri uka ye masihu ya djana, hauka mwone direct ya hangu. Ngamdjo udjuha mwambe ukaya naritsanganyihe. Sisi wandru wa Fracome opposition, rende rahimbilie ye Mfarantsa rimwambe ukaya ngasina mwana hatru. Yakawa déjà rende rafanye mwezi wa nusu. Mna mwana mshe wa âge de 17 ans. Jusqu'à maintenant karitsumwona. Ridjo handza nyi wa Farantsa. Ba ngari amini uka harumwa emidji ilo Farantsa, Nice hula ndo mahalani pvwalo ze caméra, shihwi na djana na contrôle. Pourquoi mna mwana we yatso uparahaniha jusqu'à maintenant? Kazitsumwafilishani nyi wandru wa politique. Sisi lo hunu Ulaya, ye maesha hatru ya Komori yo mashashi. Ye maesha hatru pia ngarafanyo Farantsa. Heni ulo Komori wodi ya bida shuhuli hene shilo Komori. Sisi ngaruwashiyao ze famille. Sisi ngaripveshao ze famille mapesa. Ngaruwahao ye majumba. Izo pia rizifanyiyo ze famille zahatru. Kwatsu reconnaître ze ndo yarendao ni Azali. Sha si rilo hunu Farantsa. Rilao, rinwao, rienshio, nde randzo rihafiliye no wanadamu ikao kwatsu djisikiniya. Ye maraya ya Komori kwatsu djisikiniya. Ye maraya ya Komori kwatsu rambua ze mbi ziwahundrao. Si rilo hunu Farantsa, au lieu ya uka nkonyo ndzima, rishuhulihe na mwana Nasrati, rishuhulihe no wana walo pvanu wake bien sécurisés, kamtsu hafiliha, kazitsu mtusheni, she sha mwafilishani bo wanadamu wa peu politique. Komori ngapvo ndo, ngapvo Mwinyi Baraka, ngapvo Mamadu, ngapvo Razida, ngapvo Baruani, ngwao wendji. Wao na wafanye politique watole Azali ndaone maraya ka ngwakozao. E maraya wa Komori wafunye matso kwatsuona kwatsuishiya. Kwatsuishiya lakini, na wao ngwao iho si ngasi hunu, ngasi ne maesha hatru hunu, si nde rwangaliao, kwatsuishiya lakini. Si wandru wa ufanya makatsu waona, wa souffre. Hauka maraya kwatsu djisikiniya. Sha ngasi hunu Farantsa. Nyi wanadamu mlo hunu Farantsa. Nyi wandru ikao ngamwambo ngamfanyo politique. Hulewa. Si, oui, t'as droit, Alphatique. Si nyi wanadamu mwamba ngamfanyo politique. Ngasi hunu Farantsa. Mdjuha djana hari ngamwendo mwafereshe ye Sénégal, ba Macky Sall kadjasa Komori. Ne mana Macky Sall yatsusiha ndapvo Sénégal yarenge coupe. Wo raisi ndo, yadjo hundra uzade hama daula. Pour la première fois, ame ngudjo hende udjenini. Mdjo mwamba hari ngamwendo mwamfereshe ye. Mdje mdji programme, mlawe yapvo, mwende Bruxelles. Mwende hari, mwende bahari ho ngapvo bundjilio lahe Afrika, ne Union Européenne. Ngamwendao iho mata msadjadja, au lieu yanyu uka nkonyo ndzima rwaniliye mwana Nasrati. Nyi ndo wanadamu mwandzo mwambe uka nganyi na roho, kamkaradhi bo wa Komori, be wandru wa siasa wanu wanadamu wa bala ndrabo. Karitsaha namna, mi sha ntabisha nimrespecte ode mhuu wangu, ikao mi umwandza mdjomba hangu. Ridja, Saidi Larifou, Muhu respecte, ntsina wakati ndjoka uparo kaka nihu respecte. Hauka rangu Komori, mi uona ukaya wahushuhuliha no ushababi, wahushuhuliha ne taabu yaho wanazioni, wauwanilia haina mwana mkomori ulo mbapvi hanu utabiho. Mes respects. Mais pourquoi? Monsieur Ridja, avec le respect. Eza mwana Nashrati, utso utsanganya wanadamu lo ndawe nao, wangu wa politiki ya ndrabo iyo. Mwadjuha, radjusa mafoto ya mwana Nashrati, rawanilia e mwana Nashrati, hauka mwana tsi wa mdzima. Izo kazitsumtusheni. Iyo nde mana namba ukaya bo wa Komori, haswa soda nyi wadzadze. Na rirentsi wa mapolitiki wanu ba wandru ikao wandzo wadjihupviye mabosho yahao. Wanu tsi wanadamu walona hata imani. Wanu tsi wanadamu wasikino ulanga. Ze barindru juzi Ryan, le petit ange Ryan, le petit ange Ryan, que Inch'Allah, que maintenant là, il est au paradis. Il est au paradis. Le monde entier, ils sont vraiment touchés à cause de Ryan. Maroc, ils sont pas tranquilles à cause de le petit ange Ryan. Nous, on a Nashrati. Il y a personne qui se élève. Il y a personne qui manifeste. On se manifeste pour la politique de merde. Alors qu'il n'y a pas de la politique aux Comores que de merde. Ces politiques za Comores que des intérêts personnels. Vous pouvez m'insulter le moment que vous voulez. Sha ngamwambiyoni izo ikao ngamdjo handza, kamdjo handza mzishiye, kamnandza mzishiye. Ze bari hindri nyi wanadamu wa politiki mlongowao mlona ze bouche ouverte. Parce que nous, quand on parle dans les réseaux sociaux, il y a les gens qui sont deux virus. S'ils ont pas parlé, ils arrivent même pas à gérer la journée. C'est obligatoire qu'ils se parlent. Pourquoi mtsorongoza mwana Nashrati? Pourquoi nyi wanadamu wa politiki? Ridja mtukufu, ikao mi uhandza ni urespecteo. Réveillez-vous, monsieur Ridja. C'est ton devoir que tu fais à nous, les jeunes Comoriens. C'est ton devoir que tu fais. Ha sacrifice yaho na djitihadi yaho, monsieur Larif. Iyo djitihadi yaho riamini uka ndawe wawe she. Kapvatsi mndru ndawe wawe she, monsieur Larif. Wodo ko udjua hwende Senegali, hwangaliwa nazo na tabi hao, hwende Libye, hwangaliwa nazo na tabi hao, hundjia harumwa dunia, huwanilia wanazo na tabi hao. Pourquoi, monsieur Larif, utso udjua hawambia wanadamu lo ndawe nao? Hau wewe mtukufu, mwadjuha ratsaha solution mwana Nashrati. Nashrati, elle est où? Elle est où, Nashrati? Elle est vivante ou morte? Je suis en direct, mtukufu. Je suis en direct, mtukufu. Voilà, bon. S'il vous plaît, Nashrati, elle est où, bo wa Comores? Elle est où notre enfant? Elle est où notre petite fille? Elle est où, s'il vous plaît? Pourquoi vous, les Kalbosh, mtso uyelewa? Za bandu mwandzo mwanilie haki zilo Komori. Mtso angalie haki ya mwana. Mna mwana, mwana tsi wa mdzima. Mwana tsi wa mdzima. Mdjiregroupe, hari ngamwandzo mwende Bruxelles. Pourquoi mtso djiregroupe? Ratsanganya harumwa Farantsa kamili. Raonese Mfarantsa utukufu rilo nuwo. Za bandu mtso djiregroupe. Radjusa sontsi pia harumwa Farantsa kamili. Marseille, Lyon, Paris, dans toute en France, radjusa mafoto ya mwana Nashrati. On a besoin de notre enfant. On a besoin de notre fille. Pour protéger les autres, il faut protéger les autres enfants. Si Nashrati, on la voit pas, sache bien qu'il y a des moments que si Mfarantsa hazirantsi, owendji ngwadjo urendwa nayi wana walo pvanu. Halafu nyi ndi wanadamu mwandzao ntsi, nyi ndi wanadamu msikinao ntsi, mhundru maswa ya udjuha mfanye video, mhime neze nkalizi. Mndru ambe ukaya, ngaridjo onana maudu rende raferesheye, rende harumwa ambassade ya Sénégal, rende rambe merci beaucoup Macky Sall de ne pas aller aux Comores. Alors que Macky Sall, il peut pas aller aux Comores, wakati kao ngena furaha na uzade harumwa entsi yahe pour la première fois. Elle peut pas y aller ce jour-là. Vous n'êtes pas honte? Au lieu de vous regrouper, de réclamer le droit de notre fille, qu'on a besoin de trouver notre fille Nashrati. Nyi wandru wa politiki kamdja paro djitsanganya, sha izo mwandza mfaida ndrovu, mwende mwarume ezi, mwende mwarume. C'est ça ce que vous voulez. Ça va vous faire du mal encore, mais je m'emballe. Parce que ce que je compte, c'est Dieu. Allah, seul, pas vous. N'importe quoi. Kamdjazaya, nyontsi piya ni mdru ngena mwana. Shisha mhafilisha ni politique. Na rwaniliye hunu wana walo hunu wavuke. Na rwaniliye hunu mwana Nasrati yaone. Azali zo yarenda e mara ye bidi wa réveiller kwatsu réveiller. Sisi rilo hunu si uvira. Si uvira Comores. C'est ici chez nous. Ici c'est chez nous. Pourquoi ngamdjo mana ba ici c'est chez nous ? Parce que hundri ho rienshiyo. Rifanye maesha hatru. Walo Komori, wala ndo walo hula, waenshiyo wabidi wa réveiller kwatsu réveiller. Réveillez-vous, s'il vous plaît, les mamans. Arrêtez-vous dans les manifestations. Manifestation bizarre. Ya daula haki. Yatsuna hata maana. Na mfanye usiku ndzima renge dimanche ndzima. Rwanile mwana Nasrati. Ridjuhe ruonese utukivu. Sha ngamdjo mwende Bruxelles. Au lieu ya utsanganyiha riyambiye Mfarantsa. Monsieur Larif. Wende mlikao uheya. Na ubinadamu. Ya uwaniliya. Ye haki yahe mwana Mkomori. Hayini pvanu ya djihundrao. Monsieur Larif. Tu me connais. Je suis ton petit frère. T'es mon oncle, t'es mon grand frère. Je sais très bien que zo hutouche. Hudéplacer harumwa ntsi zindji. Hudéplacer harumwa ntsi zindji. Pour le droit yaho wana wa Komori. S'il vous plaît. Ngamdjuo za hundra mna mwana woyi. On ne sait pas comment ani, est-ce que hafu, elle est vivante ou morte. On ne sait pas. Inch'Allah, Mnyezi Mungu adjaanlie qu'elle est vivante. Mais elle est où ? Ngamdjo mbapvi harumwa ma stars. Ya Rof, ya Soprano, ya Alonso, ya tous les stars. Ya Samra, ya Zaza. Msiuhadje. Nyi wandru ikao mwazaya mlo na wana. Mndru dja Rof, Soprano, Alonso, si vous montrez la photo de la petite fille Nasrati dans votre page, wallahi, ça va faire pleurer le monde entier. Ça va faire pleurer le monde entier. Ça va faire réveiller le monde entier. Wallahi, na Mnyezi Mungu. Samra, parle. Samra. Ne te laisse pas que le jour que tu vas parler dans les réseaux sociaux, ça c'est le jour que les gens vont te critiquer. Et tu vas venir ici de te justifier. C'est pas ça ce que nous voulons, Samra. Réveille-toi, Samra. T'es une maman. T'as des enfants. T'es une femme que vraiment, nous, les Comoriens, on a besoin de toi, Samra. Parle. Allez, maman comorienne, parle à toute la population comorienne, qu'on se réveille pour notre petite fille, pour notre petite sœur Nasrati. Zaza, comment t'as réveillé ? Comment t'as dormi ? Zaza, réveille-toi. T'es une maman. T'as des enfants. C'est que vous voulez que, c'est ça ce que vous voulez. Ukumbi, mwende mwareme zenyi kumbi mhundre mapesa. Ngiyo na mana hindri. Réveillez-vous, s'il vous plaît, avec le respect. Réveillez-vous, s'il vous plaît, avec le respect. Pourquoi msiuhao ? Ze bende mtsuone réalité. Ze bende mtsuone vérité. Ze bende mtsuone kawi mwana dja mwana. Ze bende mtso mtusheni nyi ma chanteurs, ma stars wa Komori. Ze bende mtso udjuwa maonesa ukaya c'est vrai. Nasrati katsuoneha. Yapvo waho djo mkinisha maudu bwe Zaza ke kaoneha. Ya Rabbi, oui, Djibril Swala. Ya Rabbi, réveillez-vous. C'est notre enfant, c'est notre fille, c'est notre petite sœur. Les stars comoriennes, c'est pas que les ukumbi et les concerts. Ikeni mwazi, hansa mwazi tswa zahanyu. Namdjuhe mréveiller. Namdjuhe rike konyo ndzima. Namdjuhe rwanile mwana Nasrati. Namdjuhe mwanile ba mwana tsi wa mdzima. Uwezi hundru mwana Nasrati sha mradjina. Je peux pas vous laisser tranquille, wallah, je jure au nom de Dieu. Je peux pas vous laisser tranquille. Les stars comoriennes, Monsieur Rof avec le respect, Soprano avec le respect, Alonso avec le respect, affichez la photo de notre petite fille, de notre petite sœur Nasrati dans vos pages, dans votre page. Ça se pourrait qu'on va trouver une solution. Ketsina wandru wa siasa hunu kwatsu hafiliha. Ketsina wandru wa siasa kwatsu hafiliha. Ketsina wandru ikao wa politiki kwatsu hafiliha. Ketsina wandru ikao wa soutenir gouvernement fantôme ya Komori kwatsu hafiliha. Ketsina du wadzadze wa Irumbi, hari wadzadze wa Irumbi kwatsu hafiliha. Wadzadze wa Irumbi mwandzao politique. Ahmed Ali Gauthier, oser de parler même un petit mot, je vais te bloquer. Ok ? Je vais te bloquer. Ne N'importe quoi. Ba nyinyi nganyi madébile ou quoi ? Kamtsina tankili. Relewa ya ukaya mwana Nasrati nge dans le coma. Kamtsina akili. Mwelewa ya ukaya, ngasina wana wendji walo harumwa tabu harumwa ntsi inu. Halafu ngahudomba ukaya silence. Je vais te bloquer. N'importe quoi. Nyi wanadamu hindri. Ha ? Inu ndrongo ndziro. Mdji hatsuka isha hanyu politique tsuna tamradi. Azali nge yo ngufanya tout pour tout pour nous faire du mal. Ngufanya tout pour tout pour nous ramener loin là où il veut. E nyinyi pvanyu mdunge cadence, mdiwaza ka ye faida yahatru, nde wana hatru walo harumwa ntsi inu. Izo nde zika tsuma filishane. Na mdjuwe nyi mastar wandrabo wahe Komori. Vous les stars. Kaliboshi, réveillez-vous. Subhanallah, ya Latwif. Ya Latwif. Ça, c'est quoi, vrai dire ? Narudjuhe rike konyo ndzima. Sha hari wadzadze wa irumbi pour aller dans le manifestation de danser. Azali dictateur. Azali dictateur. N'importe quoi. Il est dictateur. Il nous fait du mal dans notre pays. Mais c'est pas ça ce que nous voulons maintenant. Ce que nous voulons, c'est mwana Nasrati. L'État français de nous donner notre fille. C'est ça ce que nous voulons. Izo randza djwandza nyontsi pia nyi ma politiciens. Mdiwaze. Politique ya ndrabo mtso widjuwa. Ba mwadisa rangu très longtemps kamtsushinda mwa arriver. Ngasina catastrophe yaridjiliya si wa Komori. Nde mna mwana hatru tso djuwa hafu haunge na muo. Izo katsuma filishani. Izo katsuma filishani. Ngamdjo mwende Bruxelles. Kamdja paro nesa ukana ridjuhe. Pvono harumwa ze place publique rimanifeste o. Ridjuse mafoto yahe mwana woyi. Bala alaka. Ye Mfarantsa touché. Ya Latwif. Yundri ya ngasina mastar wahatru. Ngamdjo waona sha usiku wandzo wafanye concert. Usiku wandzo wafanye concert. Yo nde usiku mdjo monani. Usiku mwandzo muhundre mapesa. Sha nde usiku mdjo monani. Sha usiku ya udjuha. Pour être solidaire. Pour être ensemble. De manifester, d'avoir notre fille, notre petite sœur, Nasrati, ngamdiwazao, hata usiku mdjo kandza mdje mfanye maconcert, na twarabu na nyikumbi, mdo hamba ukaya wa Komori, ngasina concert ya région kadha, ngasina concert ya mdji kadha, na mrila ngarumwambiaoni. Je vais vous emmerder à vous tous. On a besoin de notre petite fille Nasrati. On a besoin de Nasrati. On a besoin de Nasrati. Yeka kartsudjuwa raka nkonyo ndzima karina uparise mwana hatru. Na mziye, rirenge dimanche ndzima. Yike cinq heures Mfarantsa kamili. Lyon wahime Lyon. Nice wahime Nice. Paris wahime Paris. Bordeaux wahime Bordeaux. Rennes wahime Rennes. Marseille rihime Marseille. Ridjuse mapano. Ridjuse mapano. On a besoin de Nasrati. Sha ketsina nde wandru wa politique. Wafiliana politique fantôme. Wafiliana politique bidon. Itsona hata mradi. Riamini ukaya o wandru wa politique wanu. Wandru wadjoka utrende wa bombe wa jahannama. Ra Azali Assoumani, re maministri wahe, re madirecteur wahe, ra wanu wamba wamremao, wamremao ha ndrabo, sha eka nyi wanadamu mkozao na miziro harumwa entsi. Déjà ngasina un mois, un mois de plus. Mwana Nasrati katsuoneha. Kapvatsi ikao, hauka haini mwanadamu, haini mwanadamu ukozo, haini mwanadamu utabiho, ibidi ya ressentir le dandzi la mdzadze wa mezi shenda, hau mbaba ulelo, hau mbaba mwandza malezi, nyi wababa kamtsina malezi, esha mhatsina ruma, yapvo mdo babu haina usiku, ili Azali yalawe mwende mwarenge ze place. Na Mnyezi Mngu ngudjo mtowa, o wakati yadjo kahandza, so wakati mwandzao, na Azali zembi yarirendao, qu'il pleut, qu'il neige, il va payer cher. Et vous aussi, ngamwandzao daula ya haki, ngamwandzao combat ya haki. Pourquoi mtso rifikira si rilo karibu nanyi, rilo hunu Farantsa ndasi nanyi? Pourquoi mtso uhimiliya, mwawaniliya mwana Nasrati, rilo ndasi naye yapvo? Pourquoi mwana Nasrati yalo hunu Farantsa? Espace Il y a kilo de métrage et kilo de millions et de millions. Ici, aux Comores, c'est très loin. Et hunu, Marseille, hau Paris na Lyon, même pas 72 heures. Arrêtez-vous. Namdjuhe, réveillez-vous. Ritsiwone wadzadze wasubutu ndo wahima wabelie eziro manene mazaduva, wenda hima harumwa ze place publique wado zina. Raha redja hima rawanilia mwana Nasrati. Hayini mdzadze udjo uzifanya, wo mdzadze utsona irumbi. Nanyi ngaro mwabiyaoni. Harumwa entsi ya Farantsa inu, owana wa ukauha à la seconde. Les enfants d'ici, les enfants qui sont nés ici, retournent même pas. Wo kudjiha kauha sandayi. S'il vous plaît. Namdjuhe nyi ma chanteuses wa Comores. Namdjuhe nyi ma stars wa Comores. Réveillez-vous, on a besoin. Ridjuwe où est mwana Nasrati. Il est où maintenant ? Pourquoi l'État français watso urinike za hundre mwana hatru? Za bari ndro walo ani, walo tabuhithi shihu na djana, na contrôle shihu na djana. Harumwa mdji wa Nice. Contrôle shihu na djana, na caméra shihu na djana. Jusqu'à maintenant, on ne trouve pas Nasrati. Za bari watso shinda wamdécouvre, wadjo mdécouvre e pvanu ya dio kangwandzao. Sha baada mwana mkomori mudu il s'en bat les couilles. Mais si on est ensemble, si on est soudés, si on est cimentés, si on est collés, wallahi na Mnyezi Mungu, ye Mfarantsa hadjo djuha, rambe ukaya karina uvoti. Pvanu ndo wakati wakaubidi ruonese. Karina uvoti. Karina uvoti. Yeka karidjadjuwa eza hundre emna mwana hatru. Yenge dahu. Ye pvanu juzi mtsuone dunia hata si wa Komori. Nos profils de Facebook dans les réseaux sociaux, on a mis la photo de Ryan. Pourquoi on peut pas mettre la photo de Nasrati ? Pourquoi on peut pas lutter pour avoir notre fille ? Kamrantsi, raduma biani réalité baurisa. Ewa ndrwani ana nsuku watsodjuwa dimanche, dimanche. Azali nalawe, kwadja paro nsa ukaya vomero wanilie mna mwana wa itsena. Ba Azali radiso mcontrôle depuis 2019. Il y a pas de solution. Même si on n'est pas fatigué. Sha naridjo usiku ndzima rwanilie mwana Nasrati. Halafu nyinyi ngamdjo ukapvo, wallahi, je vais être contre vous. Heni wakati mdjo amba ngamfanyo ndrongo, notsoka pvanu nike contre hanyu. Mpaka ridjuwa rika ukonyo ndzima, rwanilie mna mwana ola. Hauka nyi mwambie nyinyi ntsi pia bo wadzadze. Mwana tsi wa mdzima. Mwana tsi wa mdzima. Mdzadze ngodjo henda harumwa ndrongo zindrwadjina. Udiwaze ya ukaya. Wewe rangu ye mwana haho wakati adjo kaula wo dahoni kuna kauzidjuwa. Wo usiku mwana hadjo amba ngondo likoli ya parso ndziani hahibwa kuna uzidjuwa bo mdzadze. Pourquoi zitso umwafilishani? Ze bari ndri mdjuhao mrenge ze mali zahanyu, mhulu ze tricot, mrenge ze mali zahanyu, mfanye écharpe, mrenge drapeau ya Komori, mtruye hitswani na nyi ngamyeshiyo manga. E maesha hanyu katsi Komori. Owalo Komori wala owanu wawe maraya kwatsu réveiller kwatsudjuwa. Za bari hindri nyi wadzadze hatru. Mtso réveiller. Hanyu wanadamu ndo hunu Farantsa. Mtso wone réalité ya ukaya. Mwana Nasrati yakabidi wamuhimilie. Ndanyi ma opposition. Ndanyi ma Front Commun. Ndanyi wadzadze hatru ndo hunu Farantsa. Kamtsudjuwa, kamtsu ghafiliha. Est-ce que c'est normal ? Est-ce que wo binadamu? Ye izo kodi nyi wanadamu mwandzo haki za kikomori? Azali mwana Faina haulwa wahafu. Mdjuha nyontsi pia mréclame. Mdjuha nyontsi pia mba réseaux sociaux. Mdjuha nyontsi pia ramba ngarandzo mahakama. Wanadamu wendji wafungwa ramba ngarandzo mahakama. Ye hunu rilio sur place. Ngasi walemevu ya nyi udjuha ridemande. Ridjuwe eza hundra mwana Nasrati. Ridjuwe eza hundra mwana Nasrati. Sha izo zontsi pia mzirantsi mzidaza. Eya ulawa Komori ngamdjo udjuwa manifeste. Eya fungwa Komori ngamdjo udjuwa manifeste. Sha eya ulawa Farantsa kamna udjuwa mwa manifeste. Mwana Nasrati katsudjuwa hafu, katsudjuwa ngena muo, mdaza kamtsu manifeste. Est-ce que wo ndo binadamu? Est-ce que wo ndo binadamu? Wo tsi ndo binadamu. Wo tsi udhwamana. S'il vous plaît. Namkeradhi, vous pouvez partager mon direct et mettre le cœur pour montrer que vous êtes fiers de moi. Pour montrer que tout ce que je dis, je dis de la vérité. Sha, owindji wahanyu, nganyi na rêve. Owadjomba hanyu wake ma ministre. Owadjomba hanyu wake ma directeur. Owadjomba hanyu wake ma gouverneur. Na Azali kana uparo djolawa. Raili déjà samdjuwa nuka nganyi mafenya. Nyi tsi wanadamu mdjo shinda mpercer. Haukaya hunu iho riliyo kamtsushinda. Mwamba ndrongo za utsonga. Ribasauhe. O wana walo pvanu waki bien sécurisés. Sha ridjire groupe, rende Bruxelles, rende raonese zembi Azali yarendao. Sha kamtsushinda mwadjire groupe raonese Mfarantsa ukaya, pvanu ngasina mwana, déjà ngasina mezi mili katsudjuwa hafu katsudjuwa kena mo. Yapvo nyi wanadamu mwandzao tsi. Kamkaradhi nyi wandru wa daula hakina Front Commun na ma opposition. Be mwana ikao hata wa hunu Farantsa ye daula ilo Komori tsi ndo djoka hudja. Azali tsi ndo djoka hudja dja réclamer. Nasi ridjuwa ukaya hafungu wendji. Nasi ridjuwa uka ngapvo wendji waulawa. Watsufanyisha mahakama. Ngarendao Azali yadje place de Paris. Ngarendao Azali yadje place d'Aix. Yadje manifeste mwana, yadje manifeste. Mwana Nasrati yaone. Hau ngarilindao wasi wasi lo sur place ri lutte. Si diaspora. Si diaspora si nde labidi ridjuhe. Massivement. Ridjuhe pia. Rambe ukaya kena ukiri. Ba ngasina mna mwana ngarandzo ridjuhe. Riwone le pinda. Hau riwone uka ngena muo. Idzima pvo ngarandzo ridjuhe bo daula Farantsa. Vous n'êtes pas honte à chaque fois. On a besoin de notre liberté dans notre pays au bled. On a besoin ya mahakama au bled. On a besoin ya dictateur wa Azali yalawe. C'est ça ce que vous dites à chaque fois. Ehe, ye hunu. Azali yadje yaridailie mwana faina. Ye gouvernement Komori wadje wadai mwana faina. Hau sisi nde ayi mwana Nasrati. Nganyi hunu Farantsa ni ushinda mwanilia mwana faina. Mnyezi Mungu namrehemu amlaze wema. Hauka ula mna daika. Ngamdjo mwanilia wanadamu wendji wafungwa iho Komori. Kamtsushinda mwadjuha rawanilia hunu riliyo sur place. Ritsi wanilie wasa wafumwa. Na ruwanilie mwana Nasrati ritso umona, ritso udjuwa nge ndapvo. Pvanu nyinyi kamtsina ta honte. Pvanu nyi diaspora nyi nganyi dje. Pvanu mwabila ze kweli ngamdjo na mapvo mrugu mdeyoni. Ngamhafili hao Bruxelles, msa mtsanga mapesa, ngamwendao Bruxelles, mwende mwafanye madamano. Mwende mwadai ha ndrongo zidjiro Komori kawa maraya kwatsuona kwatsuishia. Wafu zéro. Sha kamtsudjuha radjuha rawanilia. Radjuha raonesa ukaya na ridjuha sontsi pia massivement. Ruwanile mwana Nasrati. Ba leo Nasrati maudu fulani. Leo Nasrati maudu de waho. Leo Nasrati maudu mradjina. Izo pia kamtsuziona kasumtusheni zéro. Zéro zanyu kazitsudiha. Zéro zanyu kazitsu bousculer. Hasibabu mwana Nasrati. Hayi, na rentsi bawe ça va pas swafi. Yo roho mbi, mwifanyao. Ngamdjoka hunu mwanilie mdru ikao hafungwa Komori. Ngamdjoka hunu mwanilie mdru ikao haulawa Komori. She wahatru nge hunu katsudjuwa ni vi ni konwi, katsudjuwa raka konyo ndzima ramwanilia. Kamratsize roho mbi zahanyu. No mkobwa dzima ngaridjo enda se harimwa ambassade ya Sénégal ilo Paris, rende ra féliciter bo Macky Sall atsusa Komori. C'est ça ce que vous dites. Ngaridjo enda Bruxelles rafanye madamano na mdjuhe tsena mwambe ukaya, na ridjuhe. Hawa Komori wontsi pia. Ridemande. E mwana hatru ye daula Farantsa wamtsahe. Hauka ngani mwambieni wallahi na Mnyezi Mungu. Ye daula Farantsa eka ngwandzao wadjo rionese mahala Nasrati yaliyo. Reka ngena muo, reka hafu wadjo ronesa ye. Haukaya Nisi, omdji wa Nisi, haina pvahanu wapvira kamera. Haina pvahanu wapvira kamera. Omdji wa Nisi. Haina pvahanu djo pvira kamera. Yapvo kedja djiparo djo kiri mwana Nasrati. Yalawa hao yambe ngondo likoli. Ho likoli ngapvo kamera. Ye bisi yarenga ngiyo na kamera. Le gari yadjo undjiya omahalani yadjo pvira ngapvo ze kamera. Izo zontsi pia hadjo parahaniha. Sha wo ulemevu wahatru yo nde mana ye daula. Yo nde mana ye daula ya Farantsa watsu hafiliha. Ndapvo waona ukaya sisi, communauté, karitsina hata zari hafilishi. Sisi communauté, karitsina hata besoin ya ndrongo. Yo nde mana. Yo nde mana bo watukufu. She karidjuha sontsi pia, wallahi mwana Nasrati, ridjo mparisa. Ya Latwifu. Wadzadze ikao nyi hwenda mwa ze place publique mdwenda mwe zina. Nganyi na wana hanyu. Nganyi na wana hanyu. Narihime sontsi pia nkonyo ndzima. Na mrentsi ze roho mbi ya uka we tsi nde mwana hangu. Rihime sontsi pia nkonyo ndzima. Riwanile mwana Nasrati. Na muhime sontsi pia. Mrentsi wandru wa politiki wanu pvanu wandru wala hitima. Wanu wandru wala hitima. Mwana Nasrati, elle est où ? On a besoin de Nasrati. Azali, elle est là, elle fait ce qu'elle veut. Ye gouvernement comorien, ils sont là, ils font ce qu'ils veulent. Kwatsu rifikiriya. Mahakama ngayo mayi, mahakama ngayo ya pewu. Katsudja yawanilia owana. Katsudja yafiliha. Yapvo si lo hunu narafilihe. Sha ngamdjo udjuwa mwafili hena mndru yafungwa Komori. Mwafili hena mndru yaulawa Komori. E wana hatru ngwao hunu ngwaulawao. Kamtsu hafili. Lewa, kamtsu hafili. Mwana Nasrati tsoyi katsuone. Ni vi ni konu. Kamtsu hafili. E yapvo roho, ize roho mlo nizo roho hindri. Ya Rabbi, pvani kamtsu za mwambiya za kweli. Wallahi, eka ndami ntsuona, ngamdjo mdjiya, nyi wandru wa daula haki, nyi ma opposition, mwambe zo mdjo kandza mwambe, sha ngamdjo mwambiyani ya ukaya. Honesa ukweli, honesa ukweli na rwanile mwana woyi, ye daula Farantsa warionese mahala ya ndjiya. Warinike mwana hatru baike yamba hafu, na warambiye ka hafu. Eka ngena mu, warambiye eka ngena mu. Sha mda zaina usiku mwabo, mwabo, mwabo. Ngamono ndziro hoka konyo ndzima rendera djuhe. Rilwite ridjuse mafoto mwana Nasrati. Djusi mdjusa mafoto ya Abdallah Agwa. Nge magobani hoko mwanisa tsina unu Farantsa. Mdjusa mafoto ya Sambi. Mnyezi Mungu na wahifadhi. Pourquoi tso udjusa mafoto ya mwana Nasrati watukufu? Zabani tso udjusa mafoto ya mwana Nasrati. Rilona mezi, rilona rafanya mezi mili. Mna mwana, mna mwana mshe. Ulona 17 ans. Ritso udjuwa nge dahu. Ritso udjuwa hafu. Ritso udjuwa ngena muo. Zabari ndri ritso udjuha. Zabari ndri nyi wandru wa ze réseaux sociaux. Zabari ndri nyi wandru wa ze daula haki. Zabari ndri baada ngaridjo kaya. Azali tsi yadjo kaurwa yadje hunu yalailiye mwana Nasrati Farantsa. Raidi harenge wendji ya wafungu. Raidi ngapvo wendji waulawa iho Komori. Sha ngamdjo udjuwa mwaniliyo walo Komori. E wafungwa ne waulawa. E wana hatru walo hunu wafao kamtso waniliya. E wana hatru walo hunu waka waritsodjo malaliyo kamtso waniliya. Ba hata mwana Nasrati pvo yatso djulani hauka ngena mo, ngena mo. Hauka tsina mo. Kansuma filishani. Na ika mkaradhi baba nilo de mwana wawe mauli de mwana waula. Hey, s'il vous plaît. Mtsidje mnirende ka mi mdjeuri, ba mi tsi mdjeuri. Je suis pas mdjeuri. Et j'ai jamais d'être mdjeuri. Sha ngamwambeni réalité. Na mdjuwe nyi wandru wa politique, s'il vous plaît. Omwonano wahanyu wa usiku wa djana, mwamba ngamwendao harumwa ambassade ya Sénégal. Ila Macky Sall haziya ne yafete. S'il vous plaît. Narifanye namna watukufu. Naridjuwe kokonyo ndzima. Rirenge dimanche ndzima. Haina mdji ulo hunu Farantsa. Ye midji vraiment capitale ya eze Komori, Paris, Marseille, Nice, Lyon. Ridjuse mafoto ya Nasrati harumwa ze place publique za Farantsa. Wallahi, ye Farantsa ngedjo utusheha ya Latwif. Wallahi, ye Farantsa ngedjo utusheha. Subhanallah. C'est ça, mon frère Kanabaya. Kaitsi ya politique. Ibidi sontsi piya ridjuhe. Sha wanadamu ngwashindo henda harumwa ze place publique de dimanche. Ils ont oublié qu'il y a une fille, petite fille, petit ange, qu'on ne les voit pas. Katsuona Nasrati. Katsu paro watushe. Ze dimanche watso mvumbuwa mbapvi. Kwatsu tso mvumbuwa. Hayi, kamkaradhi. Hayi, balo mwambiyani ngamdjo doba mrugu utsongo mtsahani, tuna mwendo wakati daula haki si. Si de lo hunu manga. On a besoin de droit aux Comores. On a besoin. Ye dictature là aux Comores. On a besoin de la stabilité dans notre pays. Pourquoi vous, ici en France, mtso hundra ta solution? Mtso hundra solution yawe ikao katsumwona. Ha nyi wanadamu wandza roho mbi. Nyi wanadamu wandza roho mbi, ntsu mwambiyani. Ye mwana haho kadja tlasha usidi waze ka Mnyezi Mungu kasude humolipva. Ngodjo djuwa kakuhafili ye mwana haho maudu yadjuhe. Yaye uhe kakumwono. Kutsudjuwa hafu, kutsudjuwa katsina muo. Ze niya zahatru ne ze roho mbi zahatru zisiripvehe hule. Ze roho mbi zahatru zitsitsongo wana hatru waye uha kakari waono. Rodjuwa sontsi piya ronese Mfarantsa uka ngarandzo mwana hatru ridjuwe za muhundra. Wallahi ye mwana Mkomori udjo paro djo tlawa. Ye Mfarantsa ngudjo amba uka ye communauté yenu kayina uparo djo kiri. Ye communauté yenu kayina uparo djo kiri. Sha rangu usiku Nasrati ya tlawa. Ngarendo rafanye 2 mois. On ne l'a pas trouvé. Il y a même pas indice. Ya gouvernement Farantsa yawonesa uka ya pvanu ngena muha wafu. Ye sisi, pourquoi ritso uzonesa? Pourquoi ritso udjuwa massivement? She haza hanyu. Azali yalawe, Azali yalawe. Alors que il bouge même pas. Il a manipulé tout le monde dans le monde entier. Ngwendo iho ye yandzao. Ngu bouge iho ye yandzao. Ngu circule iho ye yandzao. Nyinyi ngamledjiyo dingoni. Ye solution hindri? Ngarenda Bruxelles, au lieu ya uka konyo ndzima. O Bruxelles ridjoka hwenda, Marseille namdjuhe dimanche idjao, Paris namdjuhe, Lyon namdjuhe, piya namdjuhe, rime nkonyo ndzima, ridjuse mafoki ya mwana Nasrati, ye Farantsa idi. Sha izo mwandzao nyi wandru wa politique, ndo ubaliya, mwende Bruxelles, mwende mwafanye manifestation. Muyafanya hunu Farantsa kadjazaya hata marunda. Pvwaka sommet, pvwaka mlaliko Azali hunu Farantsa. Mwende, kapvadjazalihanya hata marunda. Mwende Union Africaine, mbeha, document na document. Mwende mrejeté wa Azali hanomewa vice-président Union Africaine. Leo ngamwendao Bruxelles, ngamdjoka hundra faida hindri? Au lieu ya uhima. Ruwanile mwana Nasrati. Mumvumbuwe mbapvi harimwa zihanyo zahanyu. Na mtso mvumbuwa mbapvi. Sha, kapvatsi rombi, hauzi direct ya hangu. Ndo wambiye ma star. Le grand Rof, et le grand Soprano, et le grand Alonso. On a une petite fille qu'on ne le voit pas, on ne le trouve pas. Ça fait vraiment déjà 2 ans. Elle est où ? Même l'État français, il le négligeait. Même de faire des recherches. Rof, Alonso, Soprano, parlez-vous dans votre page. Parlez de Nasrati. Ça se pourrait que le monde entier va nous soutenir. Ça se pourrait que l'État français va se réveiller. Réveillez-vous. Ça fait déjà 2 mois. Il n'y a pas de nouvelles de Nasrati. On ne sait pas si elle est morte ou pas. Réveillez-vous, nos stars. Avec le respect. Ngamumlongoni Shingazidja ni Nusu, Samra, Zaza et les autres. Donc, Kumbi, les mamans, réveillez-vous. Parlez-vous de Nasrati. Parlez de Nasrati. Arrêtez-vous que le jour qu'on va vous voir, c'est le jour de concert. On a marre. On a marre. Namdjuhe bo wadzadze baraka. Mdjuhe mparle de Nasrati. Parlez à cette fille. Nyontsi piya mzaya. Il n'y a pas une maman qui a une garantie que sa fille, il va rester là jusqu'à la fin de sa vie, qu'elle peut pas faire n'importe quoi. Ou elle peut pas disparaître. Hata mpaka nda yapvo. Je suis tellement désolé. Ngamtsaho samaha, nizie video yahangu, nonese ukaya, he mdzadze mkomori, huono dandzi la mezi shenda la taabu la uzaya mwana. He mdzadze mkomori, mwana tsi wa mdzima. He mdzadze mkomori, mdru djuwa hahundru mana ha trindi la tsuzaliya mdru. He mdzadze mkomori, ngodjo nihundra mana na ukudja nzaya. Ye mwana haho ngudjo mkinisha kakuhundru mana. Ngodjo dja uzaya mwana yarendehe bandit, yarendehe voyou. Twira mkudja mzaya yadje yahufayi, yahusitiri. Naridjuhe rike ha nkonyo ndzima. Ritsahe usiku dimanche ndzima. Riréveille, rimanifeste. Mnyezi Mungu yaripvenusiye mwana hatru. Ruonese daula Farantsa ukaya, ye Komori himi, hasibabu mwana Nasrati. Maudu ye wahaho yo trawa, ça se pourrait ye daula Farantsa, watushehe hasibabu de communauté ya Komori. S'il vous plaît, réveillez-vous les mamans. Réveillez-vous, monsieur El Arif. C'est toi l'avocat de notre pays. C'est toi l'avocat de notre pays. Hauka wewe nde mdru ko uhafiliha ne wana wa Komori. Ngamhurongozo monsieur El Arif, avec le respect. Ntsina uvumbue gouvernement Comores fantôme. Ntsina uvumbue ma politiciens fantômes. Même si t'es politicien. Mais là maintenant je te parle tant que t'es un avocat. Maître. Ntsina uvumbue daula haki fantôme. Et franc-commun fantôme. C'est pas des gens ikao walona mahaba ne maraya. Haini mdru ngufikiri mdjomba na poste. Je te parle, monsieur Larif. Le respect. Mi uhandza hasibabu ya Mnyezi Mungu depuis très longtemps. Pvwaka wana Komori waka uganga waka utabiha hwende huwawaniliya. Pvwaka wana wa Komori waka utabiha iho Libye hwende huwawaniliya. Pvwaka wana wa Komori haina pvanu pvwalo mwana Mkomori utabiho bo monsieur Larif wo ushinda hwende humwaniliya. Monsieur Larif, ye message inu ngamhurongozo raili wewe ndo udjoka na imani wishiye. Oublie ce politique-là. Pense à Nasrati d'abord. Et après, udje udunge politique. Hima, bwe Larif, we mbaba mlezi Said Larif, djuha uhime, uhimise wadzadze. Ngamdjo hima rike nkonyo ndzima ndasi nawe. Rihime ruwaniliye mwana Nasrati. Haukaya inu hazi ikao uifanya haurisaidia. Watukufu wa Komori. Ngamtsaho samaha. Eka itsoka tsi ndjia nayi. Sha wallah, ntsina uparo upva. E wanadamu walo hunu Farantsa tranquille, wandru wari politique fantôme. Si on n'est pas ensemble, ya uwanila mwana Nasrati. Heli rawanila mwana Faina pvo Mnyezi Mungu ya mdjaliya yalombe bwana. Rawanila na wendji wafungwa. Abdallah Agwalo Magobani, ngaruwaniliyao mwana Nasrati hunu riliyo, badi nyi walemevu. Epvanu ngamtsongo waniliya wandru walo baina al-mashriq wal-maghrib iho Komori. Ihunu riliyo katsusi rawaniliya Nasrati. Oui, mon frère Ela Lebwiza. Izo kamtsushinda. Bali nyi wanadamu wa pewu. Hata mpaka nde yapvo. Je suis tellement désolé. S'il s'agit mwana Nasrati, wallahi, tsina uparo ziya. Hata mpaka nde yapvo. Je suis tellement désolé. Si je rentre mal ou je parle mal, je demande des excuses. Je demande des excuses. Hata mpaka nde yapvo. Ngodjo hundra wanadamu bizarre. Wambu batani na mafitsi. Wadiwaza uka hunu ridja ngaridjo ulawa. E mwanadamu shinu hindri? E mwanadamu shinu hindri? Ba ngamdiwaza were turu. Hauka ngamuamini eka ngapvo wanadamu wadiwaza retour wa mwando wo Azali. E raisi wahe daula mtukufu Azali, wo hadiwaza e retour ya uka ngudjo wasuli ya muumba. Ye maministre ne madirecteur wadiwaza uka ngwadjo wasuli ya waumba. Iyo nde heli nyinyi mliyo sirilo hunu radiwaza uka ngadjo wasuli Mnyezi Mungu. Mwana tsi wa mdzima. Mwana tsi wa mdzima watukufu. Hata mpaka nde yapvo, je suis tellement désolé. Ngamdjo ya ukaya, ngamdjo wona wandru heze bwabwabwa, wadjo uheya pour la politique de la politique. Sha wallahi na Mnyezi Mungu. Wallahi na Mnyezi Mungu. Kamna ushinda mwone wandru wanu wambo harumwa daula haki. Harumwa ze réseaux sociaux. Wadjiconcentre wa lutte. Ye mndru namwona yazamba bolt waeshe. Sha kwana uheya waka konyo ndzima. Hauka haini mndru ngena putu, ngudo na tahale, mdjomba yadjo nda ende kiraisi. Wende warenge ze poste. Nariki wanadamu kanyi wanadamu wa kweli wa irumbi. Narwanile hunu riliyo ba ngasina mwana ritsomo na rimwimili. Hata mpaka nde yapvo. Boum! Je m'excuse. Eka itsoka tsindjiya nayi. Au eka itsoka tsirongowa nayi. Sha eka ze kweli zo hidja, ngamdjo zamba, msikitihe, mkoze, hau mdjibiwe, je m'en fous. Mnyezi Mungu waeshe ndo nimliyao. Pas vous.